Zeddak Lmulud, le 2 janvier 2020, ilmend n Yennayer, au Zénith de Paris. Ilit di ttiɛad, ad nili akk di ttiɛad, i wakken ad nruḥ ad nẓer Zeddak Lmulud. Zeddak Lmulud d yiwen ucennay i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. D yiwen iqeddcen ɣef teqbaylit, d yiwen ixeddmen leqdic zeddigen. Donc, Zeddak Lmulud zeddig, ixeddem leqdic zeddigen, d yiwen ixeddmen leqdic ara d-iqqimen i lebda, ara d-taf yal tasuta. Donc, ad nili di ttiɛad i wakken ad nwali Zeddak Lmulud. Nekkini ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ ɣef Zeddak Lmulud. En fait, c'est vrai que ma ttwaliɣ kra n yemdanen qqaren Zeddak Lmulud, Meɛtub Lwennas. Nekk ad d-iniɣ d akken Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, yesɛa son style, et Zeddak Lmulud yesɛa aussi son style. Ce que j'aime bien chez Zeddak Lmulud, c'est qu'il a son propre cachet. Et ce qui est bien chez un artiste, justement, ma yesɛa son propre cachet, son timbre à lui. Donc, ma nsell une chanson n Zeddak Lmulud, ad nẓer tout de suite c'est Zeddak, en fait. C'est Zeddak Lmulud, il a son propre style. Donc, ad wen-d-fkeɣ ttiɛad i wakken ad d-tasem le 2 janvier 2020, i wakken ad twalim Zeddak Lmulud ilmend n Yennayer, ad nili ar tama-s, ad nili ar yidis-is, i wakken, justement, ad nwali un grand spectacle d'un grand artiste, d'un grand artiste kabyle, et qui a donné beaucoup, beaucoup pour la chanson kabyle. Xaṭer ma nẓer icennayen akka am Zeddak Lmulud, tefreḥ yes-sen teqbaylit, tefreḥ yes-sen tmurt-nneɣ. Ma nsell i Zeddak Lmulud, am akken-nni nettaẓ ar zdat, nettaẓ ar tafat, nteddu ar tafat, nettaẓ ar zdat u nteddu ar tafat. Ttmenniɣ-as afud igerrzen i Zeddak Lmulud, surtout atan yettheggi-aɣ-d ajdid ilmend, justement, le spectacle-agi, axaṭer le 2 janvier d Yennayer, yettheggi-d un album, justement, ad ɣ-d-yawi ajdid. Ma ad d-yawi ajdid, ad d-yawi amaynut, ad t-id-yawi i teqbaylit, ad t-id-yawi i Iqbayliyen. Tanemmirt-nwen.